Қыздар кетіндерге жаман болады мына жерде. Сойқан жарыс болады. Бірінші финал ес финал. Тақалмасын. Мен срочно оны Таразға қайтарып жіберем. Шудан не тоң? Бірге қам. Ой. Ой, мына сымына. Дайынсың ба? Да. Ты готов? Да, я готов на все. Are you ready? Забери меня в Караганду, брат. Тебя не... тебя заберу, но его нет. Он опасный. Ты готов? Да, я готов. Дайынсың ба? Дайынмын. Are you ready? Yes, yes. Шу-шу-шу. Қараймыз face to face. Күліп қоюға болмайды. Кімде кім күлін, соған минус бал. Смотрим только в глаза. Смотрим только в глаза. Все, ладно, кульмимус, дети. Арнольд, а теперь ей нужно беримс. Маэстро. Тарас против Шипке. Адамыз ит бұл. Ит жануар.
ты вот тормоз. А? Ты тормоз. Все. А, айда. А, на, очки. Эй, тормоз саналмайт. Очки саналат. Очки саналат. Все, ты стрелай да. Что за гад? Тарелка, атыр. Тратын. Нахуй не ерсет. Ашки сатам чекер. Алатындар бар ма көмектесіңіздерші, Алла разы болсын. Қайдан айтсын. Сіздіңе ашки сатам бұл, а? Все. Кім бірінші отырды? Әтір тарелка. Әтір тарелка санала ма? Сұрақ. Санала ма? Ладно, ашки де санаймыз. Бірақ тормозы қалай санаймыз? Сен тормозы емес пе? Тормозы емес. Тормоз болса санаймыз. Жарай, ханымдар мен мырзалар. Ешкімде ешкімге жауап болмайды, бірақ екеуі де жақсы өнер көрсетті. Қол соғайық. Тараз. Шымкент. Бірақ Таразды ренжіме жаққа салған жоқпын, бірақ необычный, фантазиясы мощный шапалақтарыңыз. Любой нәрсені алып келіп отырды, білмеймін ана ойыны жоқ нәрсені тауып отыр ғой. Өлген тауып отырсың. Молодец. Признайда, приз! Ахмет, мен бұл жеңісімді қызылордадан шыққан ел асты деген әулиеге арнаймын. Осын деген әулеге ол қателесіп қой. Атасы үшін. Кетші бар сен бар үшін. Қолсы бар, қолсы бар. Қолсы бар, қолсы бар. Қолсы бар, қолсы бар. Қолсы бар. Мен бұл жеңісімді бүгін осы отайға келген барша қонақтарға арнаймын. Және де қонақтардың дарасы өзімнің родной нарым кәмпкестерге арнаймын. Қолсы бар, қолсы бар.